Karena nih kelakuannya si tante Viona nih. Ini baru lepas nih, tadi diikat, malamnya kita lepas saja, karena kalau siangnya juga dilepas nanti buka gerbang langsung hilang dia. Viona, nyari apa tuh Viona? Ini bahaya nih kalau ada yang ini, ada yang kayak kresek tuh bahaya nanti nih, bisa bisa digigit-gigit sama dia nih. Viona.